Le ruisseau. Ce n'était qu'un ruisseau paisible et sans orgueil, une source muette en fit naître les ondes, sans livrer le secret de ses fraîcheurs profondes au bois mystérieux qui lui donnait accueil. D'où venait-il? L'azur, seul, savait son histoire. À travers le fouillis des galets trébuchants, l'humble ruisseau coulait pour féconder les champs, sans se parer des bruits qui proclament la gloire. Les saints du paradis l'avaient abandonné, au sort des mortes eaux qu'un venin désanime, et son corps sinueux demeurait anonyme, comme un héros obscur à l'oubli destiné. Mais, quand même, il voulut donner à sa patrie un peu plus que son âme en un suprême effort, et sapant une brèche à travers le bois mort, fit tourner en tombant l'aube d'une scierie. Il dévala par bond au-delà du seuil noir, et franchit en courant le déversoir rapide, afin d'aller porter son breuvage sapide aux troupeaux altérés qui meuglaient dans le soir. Il cacha dans le sol un peu de sa richesse, et, goutte à goutte, mit sa vertu dans les puits, afin que le semeur écrasé devant lui pût tromper la fatigue en buvant la caresse. Il se précipita sur le val enflammé, et jeta son écume au fort de l'incendie, pour qu'un enfant n'eût pas le geste qui mendie et l'accent douloureux d'un regard affamé. Poursuivant son chemin dans l'aride platière, où le sable et la roche étouffaient les ferments, il posa son limon sur les affleurements pour réveiller la vie au sein de la matière. Ayant rempli sa tâche et fini son parcours, il disparut au confluent d'une rivière. Mais c'est elle qui prit l'allure haute et fière pour lui voler le prix de son œuvre d'amour. Le lac. Simple goutte d'azur tombée au sein des fleurs, le lac arrondissait l'orbe de son rivage, autour du frétaillis de son bosquet sauvage, où venaient pérorer tous les oiseaux hâbleurs. Le granit se perdait sous les roses rustiques, une zone viride et vive de bleuets marquait le rendez-vous où la flore affluait pour chanter en parfum ses sublimes cantiques. Véronèse aurait peint dans ses fonds lumineux le vert ensoleillé qui dominait la plaine. Ziaz eût reconnu la claire Marjolaine dans la montée abrupte au talus floconneux. C'est là que se vidait aux heures libertaires l'école du village, oublieuse des lois. L'écho s'embellissait de francs rires gaulois au scandale émouvant des voix autoritaires. Les eaux, profondément, recelaient la vigueur des corps souffles sains nageant en contrebande, épuisant en baignade une grâce éprébendes de gaieté pour tromper d'imminentes rigueurs. Des lutins habitaient les cavernes lacustres, attentifs à punir les grèves des colliers. Ils nouaient, tordaient en humides colliers les maigres oripeaux des bruyants petits rustres. Ah, le bon lac. Il aimait trop les deux enfants, pour tuer leur sourire, et jamais ces naïades n'avaient, sous le filet des larges embuscades, fermé de petits yeux dans les joncs étouffants. Les rêves du jeune âge, les songes de fées, voyaient entre deux eaux les ondines s'enfuir, les lutins s'effacer, les follets enfouir dans les antres tout noirs leurs macabres trophées. Pauvre lac aujourd'hui dépouillé d'horizon, comme les cœurs flétris tu demeures sans joie. Ta grève de rochers tristement se déploie autour d'une eau stagnante où grouillent des poisons. La ville a mis sur toi la lourdeur d'un suaire, où tes oiseaux parlaient la langue du vrai Dieu, et la mode a chassé dans un poignant Dieu, et des servants ailés de ton doux sanctuaire.
vieille église. Au sommet le plus haut, elle est dans la clarté. Son clocher monte droit vers le ciel qui l'attire, symbole de l'amour et de la foi martyre. La croix se tient debout devant l'éternité. La campagne voulut élever sa prière avec l'ascension des neumes du plein champ et dressant sur les murs l'humble pierre des champs pour témoigner à Dieu la croyance ouvrière. La nef est embrumée et l'odeur se répand des vœux que tout le jour laissent monter les cierges, pieusement brûlés par les sereines vierges, dont le cantique pur ennoblit le serpent. Dans les bancs noirs, rangés en scrupuleuses lignes, l'usure du prie-Dieu parle de piété, plus que les paroissiens aux feuillettes achetées, où sont les oraisons que l'image souligne. La table sainte creuse aux endroits où les vieux sont venus en pleurant prendre le viatique, pour tromper leur faiblesse en un repas mystique et gravir sans terreur la route des adieux. Et les surplis froncés cachant la soutanelle portent le souvenir des générations qui font la force et la grandeur des nations en conservant la foi des choses éternelles. Le vieux curé n'est plus, qui pour les miséreux saintement dépouillait les jeunes de sa table, en songeant qu'un enfant naquit dans une étable pour que les dénûments fussent moins rigoureux. Le temple survivra dans sa vieillesse auguste à tout ce que la mort atteindra de sa main, car dans l'âme la foi n'a pas de lendemain et marque de son sceau l'éternité du juste. La ceinture fléchée. Au bruit du vieux rouet, Jeanne rêvait d'amour. Elle rêvait Solette et pleurait dans son âme. Jeannot avait juré de la prendre pour femme, mais l'ingrat s'enfuyait loin d'elle tout le jour. Or, Jeannette pleurait d'attendre dans le rêve, afin de s'attacher un trouvalage ami, tandis que au hameau chacun fut endormi, et pria à la Madone en sa peine griève. Oh mère, donnez-moi quelques gages inconnus qui rappellent à mon jonc ces troublantes promesses. Je vous ferai chanter une ou deux grandes messes, si demain l'infidèle est enfin revenu. Alors, une auréole épandit dans la chambre une ardente lumière, et Jeannette trouva, sur le métier muet que ne larme entrava, tous les trésors du bleu, du carmin et de l'ambre. Le soleil lui donna son prisme fulgurant, les frais pigments du sol remplirent leur palette, puis une bonne fée apporta la cueillette des chères fleurs des bois qu'elle prit en courant. La Vierge offrit son voile au tissu de nuages, et l'agneau du bon Dieu sa légère toison, Intomise et vida son fil en floraison, pendant que des vapeurs y pendaient un mirage. Le roi de lui-même entonna son ronron. Le métier bourdonna, comme aux heures anciennes. Le chant obscur et doux des voix laurentiennes, et la fine poussière hérisa les torrents. Les chevaux s'anima, précipita la roue, brûla les doigts de Jeanne et poussa le fuseau, et le fil, bigarrant les mailles du réseau, sema les contours purs dans l'ordonnance floue. La mèche s'allongea comme un flot des couleurs, et les pleurs de Jeannette, en perles de rosée, firent des ronds vermeils sur la laine croisée, gemmes opalescents qui buvaient les douleurs. Pour consoler une âme, ô lys empanaché, tu fis naître un chef-d'œuvre inimitable ailleurs, car le rêve et l'amour furent les émailleurs qui mirent à leur feu la ceinture fléchée. La trame éblouissante illumina la nuit, et Jeannot, tout ému de la lueur étrange, vit dans l'apothéose une flamme de frange, nimbant le front aimé qui se penchait vers lui. Son désir inconstant rentra par la fenêtre,
et le tendre baiser qui fleura les cils d'or, comme un filtre divin, s'épanouit encore au front des fiancés dont l'âme vient de naître. Car Jeannette et Jeannot vivent dans tous les cœurs, et la chaîne qu'au ciel une vierge a ravie retient l'homme à genoux durant toute la vie, près des anges courbés sur les berceaux vainqueurs. Muse des temps heureux, tu restes sans gardienne, on commence toujours sans jamais achever la ceinture d'antan qui nous porte à rêver des paisibles vertus de l'âme canadienne. Mais cette âme, aujourd'hui, méprise le vieux temps où Jeannette priait naïvement la Vierge. Un remous étranger lentement la submerge et rit des saintes fleurs qui doraient nos printemps. La ceinture fléchée a fui notre demeure avec l'illusion qui berçait nos mamans. Souvenirs disparus des ancêtres aimants, vous préparez le glas de notre dernière heure. Moue printanière, la dernière neige nous glace, après le faux soleil de l'ours, l'hiver en tapis noir lasse, l'hermine sur le vert velours. L'herbe s'était remise à croître dans l'air humide du terreau, et le bourgeon poussait son goitre au nez du monde passereau. Pendant au moins une semaine, le sol, sous la chaleur mollie, avait repris son rire amène, depuis novembre démoli. Et tourneaux, jets, merles et grives, venus avec leurs violons, symphonisaient sur les solives qui font niche dans les moellons. La libellule damoiselle, reprenant son air sauvageon, du ramier condamnait le zèle à battre l'aile de pigeon. Arrivant bruit de rafale, toute la famille moineau, dans l'humus se gorgeait la fale, qui rondoyait comme un tonneau. Ça et là, de jeunes boutures, craintives de voir l'astre en feu, se terraient le long des clôtures, en attendant le couvre-feu. Acharné autour d'une mare, un essaim de grouillants marmots, que l'éclaboussement chamard faisait de là-haut, et des mots. Des croissements de corneilles rauquaient dans l'Olympe d'azur, pendant que les nids en corbeille se moquaient d'elle sur le mur. Puis on vit Jean et sa Jeannette qui se regardaient sans parler, lui rougissant, elle inquiète et craignant de capituler. Toute la vie allait renaître, lorsque venu d'en haut, tout noir, apparut le Norrois, ce traître, entraînant son gel et son soir. Et l'herbe tue toute glacée, le bourgeon mourut de douleur, la terre eut sa robe froissée, et les oiseaux eurent sous l'heure. Les nids turent leur mélodie, voyant sous le ciel inclément des perspectives enlaidies surgir à fond de firmament. Jeannette et Jean, le cœur en peine, s'enfuirent du bois parfumé, pour couvrir d'un gilet de laine leur cœur transi d'avoir aimé. Profitons bien des heures brèves qui se réchauffent de soleil, de baisers, de serments, de rêves, dans un merveilleux appareil. Le bourrasque monte trop vite sur nos ébauches de bonheur, et nos illusions en fuite ne laissent que du vide au cœur.